Associação Alola Russo Governo no Empresário Sira atuaria centro for Susu Bebê e a cada instituição. Fundação Alola ne durante ne halo aconselhamento ba ina fo susu ba bebê hare kata dada un ne percentagem ina fo susu ben fórmula balabarek sira usi fulan tolu to fulan nen baleten as tambarazão preocupa o serviço. O situação ne Fundação Alola husu governo no empresário sira ne be acumula funcionário barak ato bele cria centro fo susu ba bebê e a cada instituição no ne bele vita ina sira fo susu ben fórmula balabarek sira tamba susu ben fórmula fo risco la diak balabarek sira ne saúde. O inira to idade adulto e a relação hoje né está car assegura que tá inan hototo posso subir inan para bebê tá importância para idade então ia facilidade saúde ia na bebê então se itare fila fale para inan barak mas se usa subir raham leu inan se na bela fosse suba bebê tam certa fila fale para serviço então aí tá bom se menciona ia ministério sira se itare exemplo governo rasik ia uma iniciativa dia tamba hona serviço amuto ko leucita ni mister da saudi ho apoio yo na esencia na UNICEF ita establece ona ya primeiro ona ya fatin instituição governo be makalo ya ministério estrangeiro lança ona sala fosu suba bebe centro fosu bebe ni ya baba staff sira ne be makamai ho bebe mura sira bela fosu suba bebe ya ne ba ita espera ida nesse exemplo vai ya instituição serselo atubele implementamos meu sirane sane vai ha sirne edifício asa ami alola ami mosia chelke fatine be maka fornece ba ina no staff sira atu bele fosu bebe então ia ser bele halo exemplo itamos bele itamos vai tene governo e tenia vaso governo e parte ser relevante le limos malu sa empresario sira atu bele mos considera tam itamos ia lei de nebe for dalam ba itania ina malu ina sen be fosu bebe tukada ora sura bele fosu bebe bangira bebe ia la atuneta bele evitar la bele fosu ben formula ba bebe sira ne maka se for risku ba bebe ia bengira sira atinzi idade adulto ba ia moras be non contisiosa ser ne bebe hamesi. Antes ne conselho ministro aprova ona projeto decreto lei regime jurídico kona ba susu ben inanian saudável balabare. Projeto decreto lei ne atu regula mos loza no que os que sira ne be halo promoção ba susu ben formula sira liu sira ne be besika tu prazo fan ho folim barato odi la garante ni nutrição dia balabarek sirane be foi Morris Santina de Jesus Tito Silva GMN.